Barangkek rumpuik ah. Makan jawi tu. Ai, makan jawi awak lah, makan urang. Gua ka rumah tu sayua tu, panjang-panjang. Iko kareh rumpuik ni makan jawi ko. Layu. Aduh, awak namonyo. Layu ang. Jawi ni rumpuik kareh inyo, rumpuik lunak inyo tu. Oh, betul tu. Babaso eh. Pakai behel lah jadi ang. Iyo, babehel. Nan jantan indak, yang batino iyo. Wah, ado behel lo. Apa ado lah. Agak capek lah, jadi cek hari agak sanjo lah. Agak capek lah, cek. Lah, makan sapi nyo. Lah, pada hari jawi ndak makan ang gua. Gua ni cari, ado nampak tu. Kama salamo gua? Marantau dari gua. Kama marantau? Solok. Mangaji tu, tak? Enggak, manggaleh lobak. Buliah laku lobak gua. Ai. Tu ado dapeknyo. Ado dapek di toko. Ah, lai, hebat ang marantau, ah. Main-main stick tu buah, mana ini boleh? Aduh, bola tambek tu. Ah, manang lai. Manang deh, tu lah. Kan jadi rumpuik jawi tu. Ambil yang perai. Perai tu. Perai palui. Wah. Bawa sibuk, ah. Sibuk lah, bro. Ba kawan. Ku kawan nan setek dah, tangguang ah. Bawa sibuk, alah lai. Oh, kawan ah, lah. Mati nah. Apo kandak kawan lai? Dah betul kawan. Awak be motor tak pos dek. Awak kini kan lah tamat. Nah, kawan buek lah tamat kan. Kini. Oh, sabananyo kawan ah, cita-cita awak polisi. Dia sampai. Kawan tu ni kuat. Kaki tempang je polisi. Betul kawan. Bakal. Ha? Bakal. Ada gitu. Apo yang nampak yang ting-ting ah? Ting-ting nyabik ati kan. Nyabik. Nyo, jawi eh. Agak makan kawan. Hari ni. Weh, tapi baru lapeh kawan. Jawi kawan. Jawi. Oh, jawi kawan. Jawi kawan. Kama ko lai? Kama batang? Ah, manga urang buek ko? Ah, baa kaba? Sehat. Abih duduak siko dulu, ah. Beko motor tapok dulu. Eh, kumuah jo ko siko lah. Ayo siko, baju rancak tarih ko iyo. Ko baa sarawa ko. Manga siko tadi? Ko baa, nyo urang ko lah tamat. Ah. Nah, nyo karajo dah tu. Dan ko cita-cita dah jadi polisi lah. Ah, tu baa ko jadi polisi? Tapi nempang baik. Nempang jadi polisi tu, bang. Itulah. Dan ciek ko tu dah bang, warna-warna rambut tu. Ini dia apa dia? Kalau tu baru jadi polisi tu, karo dah baa. Kau nak panggil apa? Ah, itu dapek jabatan. Tu kau sarawa samo lo tu. Kau tak dapek samo sarawa? Ah, samo kau. Tak. Sarawa apo? Senggi-senggiang, eh? Senggiang dari mana ni kau? Patang samo pai nang bali. Oh, betul. Kalau kato urang kadai, boleh tu lo gaya, ya, agek, kakeh. Oh. Baru gagah. Anak sawah lunto kecek utang rumah. Iyo. Ma. Pikir dulu. Ambo pikir dulu, Di. Awak ado lah. Weh, kawan awak lah, weh. Di ma bali baju, kawan? Di Puro Selatan lah. Di ma tampek tu? Di apo lah? Kaki Pondok Jariang. Bahaso Minang, ha. Kawan bahas buat ni, kawan makan ko. Alah makan, eh. Wah, dari mano ko? Ko di Induk Puro, kawan. Induk Puro, yo. Kawan. Pakai mana tu? Pakai Surat Selatan, tu. Tahu itu? Ha. Tahu itu apa nama? Itu tu urang apa? Ngecek lah. Eh, kawan. Kawan awak. Yo, perkenalkan diri lo, kawan. Perkenalkan. Anu ah, kawan, wah. Perkenalkan, kawan. Namo ambo Fikul Hanif. Weh, pantang rancak namo kawan. Namo awak bisa di Belum. Salam sekali. Namo awak Corona. Oh, Corona dah. Namo deh. Jaga jarak lah. Jaga. Yo, ganteng kawan, wah. Eh, pantang. Jadi betul kan awak, pemalu kan. Lah, lah, pado indak. Pado sakik tu kawan. Itulah, mulai corona, mulai kuat. Itulah kawan. Badan pun lah tempang aja. Dompet tipih kan, dompet. Itulah kawan. Baju lah lagi merek ya. Digalau pemirsa. Kawan kalau tarik tigo. Balik. Cewek ko lari. Nak galau, nak galau eh. Cewek ciek ni, yo duo lah. Baa duo, pang lekor duo. Ongkos lalu lah. Baa kawan, iko nan murah, bali 30.000 bali. Kok gagal lo, mah, mah bali. Weh, bali 60 yo, kawan. 60 jo? Yo, yo. Barang ko ori, kawan, 60. Ori, ori ko arti. Original. Yo, ori kan kawan lain. Oh, ongok yo. Sorry lah, kawan batanyo. Dari dulu kau nongok yo, deh. Oh, weh, apa, Den? Ah, eh. Weh, maaf, maaf, maaf. Dari mana? Betul. Weh. Ah, Bang. Kena tibo. Onde, datang Honda, Bang. Bang, tak ado, Bang, ado duduk, ah. Urang tu tu lah tambah sebelah yo. Pengangguran tu kan. Kan itu lah payah. Bang Panyang, Bang. Dari mana, Bang? Dari mana? Dari Padang, Bang. Dari mana, Bang? Ini ka PK apo, Bang? PK apa, Bang? PK cewek. Ini rumah, Kis? Hah? Ini rumah. Tadi, Bang. Ini abang tadi, Bang. Apo lah rabah lo Honda ni, eh, patah. Abang, abang, Bang. Wah, jago dia. Aduh. Di mana, Bang? Orang ngajar kesok kiri tu, Bang. Kaki kan sayuik. Babelok tu pendakian. Ya. Lah pada panjang. Eh, Bang Mat. Bang Mat. Sakik palo ni. Oh, sakik kapalo lai. Tapi bikin sakik palo ni. Abang tadi sabuik Iwan Mak, Mat? Di mana, Bang? Jatuah tadi, ah. Apo pasalnyo, apo? Jawi lah sakian. Jawi yo, leh. Lalu paniang jawi. Enggak tahu yo. Pis, abang apo, abang? Kama abang lai? Ni. Ah, sekolah yo. Ah, sekolah. Awak bunga WC. Aduh, sekolah. Iyo, tu ah. Reko di kantin tu. Ganti tu. Yo, Bang. Kontak kan baik, Bang? Hah? Dia nak baik. Nak baik gari tu. Kampung dia ni. Kontak, eh? Kampung tak beribu lah dia. Ya. Oi. Pasang beko angin lo. Pitih banyak isi, eh. Banyak ayu lai. Tapi lah balanjo gadang. Ah, baiklah, tutup dah, yo. Ya. Bu, nampak mana, Biang? Siko lah, tak siko lu. Weh, buah mango. Bikin lu, Biang. Jago rancak tu. Tahu, kawan. Rancak, ah. Dia bisa balap Honda, kawan. Honda tu balap iko. Aduh. Kita bantu Honda ka iko lawan dia, aduh. Dicubo lah, dicubo lah, kawan. Dicubo lu. Wah, cerita, kawan. Kalau balap, kalau manang awak beko, bah. Kawan ambiak Honda awak. Kok kalah kawan ko, awak ambiak lo Honda kawan. Pamit tu. Namo kawan? Badil, kawan. Adil, kawan, alah. Itu, kawan. Ha. Alah. Adil lah. Adil. Alah. Adil. Kok manang den ah, batuka Honda den, Honda buruak jadi Honda Ninja. Aduh, balap lah. Iyolah, kok kalah den lagi naon den, kok manang basaki den. Den, takalah lo den. Tu kadang Honda, takalah lo den. Besi ado 250 ah. Baja tu tadi ngandan den mah. Manang, iyo, manang. Dompet ado ninja, Wak. Wah, dompet ado ninja, Wak. Weh, pakai, Wak, sorry, yo. Ayo, jadi, Wak. Cewek, Wak. Ah, padi, nah. Ah, bisa awak je cewek awak tu lah. Mantap. Oh, ya, weh, Honda ni, Wak. Bisa, Wak. Ambil dah itu, dang. Tu anda video, ya. Jadi, kawan, cewek. Ah, jadi, Wak, cewek tu. Ah, pakai lah, kawan. Eh, kakak, kawan. Eh, rancak, Bang, ah. Aku tukar Honda awak ini tu. Oh, tapi yo balap ni. Eh, ado bali kecen abang ni di rumah tu, Bang. Ya, weh, Honda ni macam, weh, leh, Honda lo, ya, weh, lo. Eh, kalah lo panjang. Mandapek Honda marantau 20 tahun. Lah, lah, japuik rupiah, leh. Iyo lah. Udah, Mang, ko. Lah. Banyak dia, Mang. Anan rumput tu Honda tu nah. Jadi, jadi, jadi. Ado nak jatuah tu. Oh iyo, den ado. Ado benan ah. Ah, ado benan ah. Lu tarik ah. Kau tak yang kabek wah. Tu kumuh dang. Iya dah. Eh, hei. Bapikin tu. Asik ah. Lah, den pulang bawa rumpuik lah. Iyo, elok-elok awak yo. Jadi. Ado salah onda beko malam ko nah. Ayo, japek ah ka rumah siap magrib ko. Ah, jadi. Nah. Yo, elok-elok yo. Jadi. Boleh, Bang. Dia nak bilang, Bang, Bang. Itu, Bang. Orang tu duduk situ, Bang. Orang itu dulu lah. Alah. Ah, awak tolong dia, oh. Itulah, Bang. Dah, lanjut, Bang. Ah, apik payah tadi tu. Iyo. Aduh, yang malu lah nyo bawa pakai rumpik mah. Bawa punya habis. Baru bunyi mana-mana. Itulah, Bang. Baru lah, kenapa? Tanyo lah ka abang ko, itu, Bang. Inyo tadi Honda ko malayo. Balap, Bang. Lah, Bang, balap. Salah lah. Ya, ya, biar, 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 biar. Baik ini kita, Bang. Biar, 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 lah, lah, lah. Murahnyo. Alah, alah, pulang, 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 pulang lagi, alah. Hah? Kita baliak, Bang. Bah, murah, nanti baliak sarabu tu. Oke. Dari pasar tu, Bang. Dari pasar Rabu banyak lah. Udah buruk ni. Hati-hati tadi. Ah, pulang lah. Jangan lupa subscribe dan komen, like di bawah ini. Support, support.